Основывайся ты никто. Хайдах гынарбын билбэппин. О, санаам диэстигиттэ. Что себе позволяет им бай ол быһалаатын да? Биир ырын тэһтэһэни. Күүстээх депрессияҕа дьыыта эппит. Ачана ырыа диэн конкретно иинэ утастия. Придется чем-то жертвовать. Хааһын ии маннык буолала. Эй, дахын дьэ. Бэм билэмма. Та бэм билэмин. Эм башы типа хадер дьикти бар рыдахан. Известность, популярность диэн онно чувствуйдаабытым. Копия, копия диэн обидно, конечно. Маннык курдук. Раз, раз, два. Примерно маннык. Биир, икки. Бу были маннык тугунан арахайар. Конкретно. Конкретно. Ага. Ты рыһыт киһи билэрин бу. Долгиарыным де. Настройки микрофона. Вот пицца вот Пицца, пицца бар. Фартуктар. Мощный де. Фартук пицца, улахан махтал за подгон. Угощайся. Можно, да? Ага. Да? Конечно. Дьоннор кыбысталлар бытта подкастка. Көрбүтүм ээ. Этэҥҥэ подкаст постоянный зритель. На тохтуллар. Кыбысталлар. Үөҕэллэр. А? Били туох сииллэр? Туох сииллэрий? Тоҕо чаавкайдыгытый дииллэр. Үөҕэллэр да все-таки. Ата. Оччоон биһи маннык хайдах гынабыт? Ата чаавкайдыгын бу. Хобуссарыа. Асымыр. Мен ханабар наоборот туора билим домашняя обстановка оҥорор диэн да бу ас-үөл, Оннук ба? кофе, чай. Фартуктар пиццалара туох баайбыппата. Били дьиэҕэр оҥостоон Мм. Туох баарынан диэ курдук да. Но били элбэх. Плотный, короче. Плотный. Халыҥ баай. Аһыы үһү да? No. Бүгүҥҥү күннээххэ хасадаҥтан киһээҥҥэ олы тугунан хасада мин билэрбинэн съемки. Айдол, мой парень Айдол. Киинэ уһулла сылдьар режиссер Аял Струкин на Эрхан главный геройгун, да? Сүрүн ролга барбын аха. Одна из. Один из. Один из. Одна из. Одна из. Таһаҕаларбыт буоллун. Простительно. Съемкан төһөҕө бүтта. Мин билэрбинэн 12 биир диэки бүппүтэ да. Бардым билэр да? Олом. Чоло Эрхан Багар подкастка били бириэмэ булбакка кыайан кэлэ хоҕа диэн второй режиссергар били хажыбытым. А, КПП-бын бардым. Это били съемкалы жаһан буо диэммин. Ол иһин бу. Баҕа премьераҕа Сахайдым ээ. А. Уол далеко пойдет диэн Блин. Тоҕо да? Хасан собаныгы быта киһэ. Мин билбитим уже диир Подкастка кэлэҕин. Хэбэрэ диэн хаалбытым. Бүттэ онно. Вопросов нет. Онно бу кэлэн олоробун. Красавчик. Бу киһи асталлар киһиҥ тугун быттир буллаххына хасырда беске мустууппут. Съемка нет. Хасырда беске. Ага. Хасырда беске. Ити өссө хойутуу диэн. Иллэрээ күн хасарда э хасар түүн үскэ комус үс аҥарга. Э түөккэ муһуннахпыт. Үс үскэ хоктабын. Түөттэн хагалаабыт. А үскэ хоктабын. Хасарда түөккэ мустабыт. Түүт аҥарга. Түөккэ түүт аҥарга мустабыт. Грим туга били айдаллар хайдахтары. Та киинэ туһунан кылгас кылгастык. Давай, а, кырдьык сюжеты тугу эн типа ырыһыккын? Айдол диэн смысла тугуй вообще? Ото айдол диэн били все-таки корейскай Кореяттан кэлбит тыл быһалаах да диэх хоһоп да. Оннук тем болар. Били айдол диэн били идол была где-то. Айдол корейский работа. Собственно айдол. Идол идол кумир быт да. Ким баҕара буолуон сөп, ырыһыт да буолуон сөп. Опсенен эн не знаю, бииргэ класска үөрэнэр кыыһын да буолуон сөп, уолун да буолуон сөп. Диэбит курдук дии. Мен кумирым машиналық. Основном краш, краш диэххэ даҕаны сөп буолуо да. Вот, онно бу киинэҕэ конкретно айдол диэн ким буолара биллибэт. Конкретно ким буолар мин да мин да буолуохпун сөп. Кыыс да буолуон сөп. Отон Баар уол атын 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 да киһи буолуон сөп араһанай. Героин тугу Конкретно мин буолтах. А? Героин туох киһини? Спойлердаабакка эттэххэ, ха? Хин маннык спойлер кэпсиилэр спойлердаах алхас. Сейчас спойлердаабакка Спойлердаабакка примерно кэпсиэхэ Это профессиятын туох киһини? Вообще начнем с того, что мин тугум ылла бу дебют. Да, Дебют в большом кино. Ну как будто бы кино холу кудукун. Наһаа бөхкөн олehen. Бартар барда бу бу киһилатта диллери олода хорохтор. Аммастан мин 15 сааспар 15 саастаахпыттан 15 саастаахпытым буолуо. 15 саас. Э, улунаан дии детсадтарга. Детсадтарга. Улыбнись диэн киинэ. Улыбнись. Шандор, Шандордаах өркөн детсадтар уһуллахтара дьэ. Не про канал. Кумирдарым. Ол айдалларым кинилэр сылдьаллар бу миэхэ. Олохпор. Дьэ онно оччолорго зовука дьабын. Дьэ онно с горем пополам оонньоотоҕум дьэ. Туох баарынан пыль-паль нууччалыы. Туох баарынан оонньообутум, оонньуу сатаабытым. Главное сүрүн роль диэн ааттыыр кыам уоҕа. Онно. Ол иһин бу бүгүн бүгүн булуом. Сенен бу Айдолга Айдолга мин улахан киинэҕэ дебютный сүрүн ролга барбын булаа дьэ. Хайдах эбитий? Уһуллар. Өр баада кудаабдым. Эппиэтинэс ба. Эппиэтинэс ба. Төһө үчүгэй проегый. Бир. Төһө үчүгэй көст. Аа, табылла да хуохту. Төһө үчүгэй көстүөхпүнүй. Занят да хуохту. Аа, занят төһө уһунуй. Бир ый булла же. Занят съемочный күн. Күнэ. Отучча смена бар. Ото бартыгар барбын буотах эрээри үрүн үксү улахан аҥары барбын. Вот, холобур бу иллэрээ күндү эрдэ эрдэ хайаабыппыт мустубуппут. Ол иннинэ киэһэ мустубут уонна сарсыарда аҕыска устабыт. Аха, график чуть-чуть ыһыллар. Бары уже маннык хылайан хылайан иһэр курдукпут. Онтон биир күһүннэнэн хоп тиллэн кэлээн выходнойдар, аха, цепной бар, выходнойдар бааллар. Олен Команда үчүгэй баайа. Команда бастатан туран команда махтанабын, уолаттарга махтанабын ти аял аялга, Айсенга, Айсен. Арба даҕаны Айс кыдааны барбыта. Айс Продюсерга. Продюсербыт Айс. Блин, Аллах, респект, Уол баар эбит. уважение. Баар эбит, аха. Но мин эмиэ впервые иһиттим ол кини баар эбит диэн. Блин. Биһи киммит уһуллубута дии, хлавыкпыт. Аха, көссүүппүт көссүүппүт Эмиэ бартыгар баар буолуохта. Баар буолан эрэр. Карина бар. Карина бар этэ, Тимиргэ бар. Убаһата тахы үсүһэ. Үчү бар дии. Айдылга эмиэ бар. Вот. Бар кини айдыл буолуо дии. Биллибэт. Биллибэт. Көрдүн. Команданырык эдэр, наһаа эдэр, уонна опыттаах баайлар. Били күлэбин эми холобур. Мин детсадтарга хартахпына 15 саас, 15 саастаах оҕобун, хаамай аччыгыйбын, та эмиэ эдэрдэргэ киирсиэм. Бу хырыга холобур хас сылаахын индиим буллаа дьэ. Иккитин чөдө сылаахпын индиилэр бу. Тэҥҥэ үллэһэр дьоннорум. Хас сылаахтары мин дьаныым бу. Эдэр булаатыым бу. Эдэр эдэр оһохпуна дьигинэ. Уже били Хаһан буолла? Оҕо ото оҕо дьаһаныллар миигин хастаах тиллэр дьэ хүббэ хүббэ үстээх хүббэ түттээх хүббэ тилэхпин ба хүббэ тилэхпин нормально не жалуюсь та сиһим иин ыалдьар ардыгар сүһүөхтэр иин ыалдьаллар эрээри бу манна буолла онно манна буолла вот Күнүн доҕоттор биһигини кытта ыалдьыттыы этэҥҥэ подкастка этэҥҥэ айаннаан кэллэ Эрхан Попов Э, ханна хаалынна да подкастпыт? Подкастпыт дьаһалланна. Бу эн камерам бу бар. Привет. Онон үтүө киһинэн, үтүө күннэн. Подкастпытын саҕалыахпыт иннинэ махтаныахпын баҕарабын бу кофекаптарга уонна фартуктарга үчүгэй баайы ас пицца аҕалбыккытыгар съемочный группа хигитта наһаа үчүгэй пицца биһи буоллаҕына кэситиэхпит э ини бараалы да Мин боллум боллум. Боллум бүтэн баран аһыам. Аҕыйаҕа Аны аха маны чавкайдаман диэбиттэрэ манна. Комментатордар үлээн. Комментарийга күн доҕоттор чавкайдаман диигит онтон бу подкаст бэйэтэ стилэ инник онтон впредь аһыыр булахпытынан аһаа микрофон иннигэр аһыахпыт оннортон подкаст Бэм билэмма. Та бэм билэбин. Но все равно хим би кимере маннык Сиэр туом диэн. Раздражайдыыр буоллаҕына хин хин микрофонтан онтон тайа хатыахпыт. Биһи оннук бэйэм ханаабар онтон наһаа оннук киһи арара иһэр гына чавкайдааһын хуоҕа. Ону хорох дьоннор туох баайбыттар раздражительный баайбыттар онон оннотон лайк лайкты турорун подпискаланын оннотон бүгүн кэсэтиибит үрдээх үчүгэй буолуоҕа диэн эрэнэбин тоҕо тоҕо Эрхан диэтэххаттан бу кэнники кэмнэргэ бу саха культуратыгар уонна маннык хамсааһыҥҥа Эрхан үчүгэй баата хамсанаһан дьаҕын Ол иһин ыҥырдыҥ диэ. Ол иһин, ол иһин тойдыгын эдэр ыччаттарга үчүгэй баайы холобур биэрэ дьаҕын сольный концерт хастан ордугунуй? Биирдэ ду, иккитэ ду? Күлүөбүт. Диэбит курдук. Аҕыйах ый устата иккитэ көрдүм. Аха, шей бай концерт онтон мин тугун сөбүлээбитим биле. Видеороликтаргын, игин биле подачатын прямо реально кыһаллан холура ылан устан устан бамбараалахпыт төтөргөнүк суоххайын диэн буолбатах. Онон хеттерен диэбит курдук бу хайдах тугунан тыынаҕын хайдах маннык продуктивныйгыный диэн аттан били дьоҥҥо сэргэҕэ мотивация курдук аттан ыччаттарга. Красавчик бро, чётко, чётко хамсана сылдьаҕын. Ааска күлбүппүт дии, WhatsApp-ка били. Тугу эрэ кэпсэтээри гынан бараммыт хайҕаа хайҕаа олорбуппут. Хайҕаан аниме бро. Красавчик Коля олох баша киинэн чоккай, чокка хамнаа. Аниме концерин чоккай. Барыта чааппыло наһаа дии. Ча-ча, давай, давай. Күлэр Ол курдук полаарыгын курдук. Вступительное слово буолла. Долгуйаллым дьэ. Ой. Басан туран махтал, Коля ыҥырбыккар. Хайда маннык продуктивныйбына диэн ыйыттын да? Билбэппин ээ диигин да? Атын Типа мин баҕа хараан оччо бахтуу эбэтэр маннык бэйэҥ тула шөй командаҕа команда түмтүн дуу эбэтэр наоборот эйигин командаҕа ыҥырдылар дуу бу маннык билин тукуйдаан көрдүм һэ бу кырдьык үлэ бөҕө барбыт эбит. Үлэ бөҕө барбыт, кэнсиэрдэр, ырыа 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 өттүгэр ырыа эйгэтигэр дьэ олох күүскэ үктэнэ сылдьабын диэхпин баарам билигин осознанные шаги билигин өссө киинэ оҕолоодьабын параллельно оҕо сааһым баҕа санаам мечталарым бу туола сылдьаллар этэргэ дылы наар баар этэ инник баҕа санаа кэнсиэр оҥорор дьэ бу хаһан эрэ истээччилэрдээх буолуом диэн, көрөөччүлэрдээх буолуом диэн, хаһан эбитэ бу Хүрүн Оролга киинэ аҥырыахтара дуу диэн били баҕаанаҕар бааллар этэ. Гынан баран бу осознанные шаги к этому этэргэлли бу быйылгыттан былырыыҥҥыттан хаҕаламмыттар эбит. Уонна бу барыта хатанар эбит. Баҕардаххына, хамнаатаххына бу холобур мин бу Бастакы консервыттан тосокон кэнэн олоробун. Удобный баай. Постоянно тоҕор маннык кэтэн таххабыт. Строк стор. Анны курдук строктар респект. Строк респект. Тоҕо дьэн сүбүнэ? Итигиһини ыһыллаалара. Респектыларым ыһыллааллар. Ото типа оҕо ханаан мечта туолла, баҕа ханаан маннык дьэ истээччилэрдээх буоламын диэн аха аха. Барыта баҕа санааттан. Барыта баҕа санааттан 11 сыл сыанаҕа диэн акцент уурдахпыт дьэ. 15-пэр. 15-пэр, 16-бын толорбар бастакы ырыабынан онно хаалаатаам дьэ. Оччолорго Маркус диэн этим. Диэн Тоҕо Маркус диэн талбыккыный? Counter Strike хос ааттаатым. Ник бартан тахаалнар бараат элбэх элбэх ыччаттарга ник баар эми. Онтон танцевальный никнеймым буолан хаалбыта, хос аатым буола хаалбыта, батлларга кыттар этим. Онтон звукка дьан аҕалаабытым, студия танца завод. Ол онно дьэ бастакы ырыам онно ол онно хуруйдахпыт. Это хуруйан биэрбиттэрэ. Онно мин ыллааччы оҕоллаам дии. Онно алхас да буллааларба. Дьон интириэһиргиир, дьон ВК көстөбүн. Онокаларга эми респектигин да, барларга респектилара. Оччолорго руководителем Нургиана Яковлева, Андрей Ламут кинилэр бар буланнар холуор хамаанда бар этэ оччолорго дии. Очон күлөң иннинэ ырыһыт этин даже, ылдыр этин. Хох буллаажы, хох буллаажы. Хорга ылдыр этим оҕо дьаммын. Эмиэ биле. Ача заводка киирэн ылдыр буолбут. Заводка киирэн бараммын, ити ылдыр дьоҕурум онно хайатаҕа дьэ, арылыннаҕа дьэ. Завод иһигэр... Наар баҕарар этим мин. Баҕарар этим но хатара мин иһин бир бары тохча хайыллар. Били эн чуба де дьону кытары руска кэпсэтэҕин чуба хаҕас баайгын. Ону үҥкүүкүм бу дьэ. Аха. Оннук буолаҕадым була наар наар оннук буолаҕадым. Мин бир комплекстар да бааллар. Олох хойуккааңылы манык сыанаҕа манык дьону сыанаттан дьону кытта кэпсэтэрбэр кэпсэтэрбин ыарырҕатар этим. Бу хойуккааҥылы. Били так туох диэн тэбиний, туох диэн тэбиний, быттах хара тураммын, хаттах хамнанабыный, били постоянно били оннук. Чэпчэкитик кэлбэт тим биир бу 10 сыл устата сыанаҕа сылдьан дьону кытта алтыһан, хири дойду көрөн, хаха хэрин көрөн, гастроллаан, дьону кытта билсэн, көрсөн, Барыта постепенно кэлэр эбит. Вот ол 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 итогум сольный концерт буолар. Короче, ылан көтөхөн бастаан үҥкүлүүгүн, да? Бастаан үҥкүлүүбүт. Завод, потом Snow Voice, да? Snow Voice буолар, аха, Ага, Snow Voice. Онтон Snow Voice ити дьиннээх курдук туойанта да? Контракты, договора инде курдук да? Онтон контракты бүтэн туспа барабы инде курдук да? Бля, омуннаах баайа да, истэргэ. Аты, бля, хим бир работодатель онна, бля, работник онна работодатель, бля, договор баттаһаамыт. Бу баччата маччаа маннык тэҥҥэ үлэлэһэбит. Туохтааны маннык конкретно, били, туох диэн баарыта, эдиибин маннык тезис баарыта. Блин, баар кэпсээбин да, хаддара. Дьон хойуккааҥҥыл туох дьиритэ, били, кырдьык контрактар, били, кысанахтааххытта диэн. Кыстанахтаах Кыстанахтаахта кыстанахтна уже юрлята он Биһа аха дьахтир дибит. Одан хуоҕата уллаажы. Ну устна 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 даҕаны уонна били бэйэбит даҕаны өйдүүрүт били хим бир отношения нэмэ үлэ уллаажы. Ол били эн ааккын эн ааккын ааттатыахха маара буллаххына хим бир придется чем-то жертвовать диэ курдук. Оннук оннук туох баарда били студеҥҥын дьэ бу сыанаҕа хамнаныахха баҕараҕан опытын кыра аҕыйах буллаажы хим бир онно ол онно олох 24 на 7 үҥкүү, ырыа кэмэ буллаа дьэ. Ол кэмҥэ кырдьык өйдүүр этибит, но он хайдар анник туох баран хаалбыта тоҕо Слух бараабыта да. Курдук слух диэбэппин, хайдар ону как будто бы факт. Ну, онно конкретно маны жесткий контракт были в понимании том, что били куртан улахан лейбл кэлэн ихавны контракт хайыр диэн хуоҕата була. Была договоренность, то, что бу үс сыл тэҥҥэ үллэһэбит диэн. Кыдьык оннук баар этэ. Семен Павлович Синяновтын. Семен Павлович респект. Тон инникке холобура доляҕыт хайдах асыллар этэй, допустим, биир концертке иккири Барда по-братски его. По-братски. Онон чик-чик үлэстен биһа. По-братски. Биде дыгын челестәрит. Ба, выступление гэннейн. Чевай, чевай кемнер это. Онтон үс сыл бүттэ. Хөп болу. Аны төһө бахта концерт биир төһө маннык вымата висегум типа концерт багарбат хиккитие барар тигит ту эбетер аккастыр тигит ту. Так, снова саганатым. Молодые зеленые парни улахпыт. Хүббэ хастаахпыт Заряженные, заряженный лох. Погнали, погнали. Хам интерене хер ханна тиha жукут снова весенан выступать. Тиксига хоту гастрол хамы он хайтан хаалбыт. Нелетная погода болан хаалбыт. Майга жыуппут. Гынан баран там 3 метр сугробта. Дьон харгидан ырык үчүдүк көссөллөр этэ, көссүүттэрэ. Кинтя арбаны кинтеатрдаахтар этэ онно. Хавсан кинтеатр ыллыбыт күнү быһа баасты бу. Вы наши дорогие гости. Кинтеатрга көн новинкалар очолорго ким Rampage инден таққадырын эддибит. Дуэйн Скала Джонсон. Күнү күнү быһа кине көрө көрө олорор этибит. Выступайдыгын ханнара бөрөлтөрүнэн иджеллери да. Чэшө бай олонну өйдөн өйдөн халбытым. Тикси. Именно куоракка трэш тугу этэ хаты ыйда хатыгында. Ну, типа, интересное место, типа, то инде курдук, эбэтэр, били, корпоратив элбэхту, свадьба элбэхту, сыла маннык кеде типа чааһынай бай төрөөбүт күннэргэ инде курдук. О, бар бу. Нефтемаш байдарга инде Бар курдук. бу. Эбэтэр башы жики бай локация тиен лыгы инде курдук. Баллар бу бир бир билинник. Ну, везде еще байды көстөлөр да. Еще байды көстөлөр да. Наһаа элбэх именно ник трэш выступление бар да дир кем хо. Күсө биле химер корпоративтар, банкетный зал, свадьбалар. Свадьбаларга ыныртыгын ырылар да. Үксүн Үксүн свадьба, свадьба. Сериалга олу ол кемге. Хамай пикпут мен өдүрүп муэтта уана асылы да хөп. Ол аны сериалга олбут НВК дьон хүрүнөр олларга. Дьон но биле Кыдьык дьэ Ханныкка? известность, популярность диэн онно чувствуйдаабытым среди били аҕа хаастаах көлүөнэҕэ. Аспыт аспыт антара бар. Ааспыт ааспыт амтана. Мен мен хулданыбытым. Да. Слава бара. Мен бабына. Мен бардым, Стыдно, стыдно. Көпөргөмүнин. Да. Онню хатыбынин. Манна ставка бара олар. Астык болду. Ким интернет булан көрüyor. Ютубка койкаңыл бар да. Это просто биле кийне хайда оһолларын көрөфүн багарар этим. Тиибитим уонна көрбүтүм уонна ВК Хайда устарына. Тэп диэбитиннэ. Точно маннык уһуллубат диэн өйдөөбүтүм. Чукурутта. Наһаа ыксал этэ. Конвейер Конечно, була. бириэмэ бу. Аны Бириэмэ. билигин конечно, НВК-лары өйдүүбүн, хайтик ымаппын, поддержкалыыбын, наһаа маладьыстар, элбэх баайы сериал таххар. Оннуга. НВК бар буолан биһи эбэлэрбит бааллар диэбит. НВК вообще өссө бөҕүстэн иһэхтэринэ. Ну, качестволара тупсан иһэрди. Мин мин дьигинэ уллух марбадам он оччолорго уэн уэнталлаахха олох НВК били максимализм дьон была стильный булахтаах НВК диэн били арай арай хайааллым били позордуна аллым тоҕо не хайыр блин вообще без тормозов погнали ханна ыраатый такарда токуйдугун бир но урку курдук били ох им буолбатах вообще нет им буолбатах Колор манна кэллим Звездный дык Онну курдук иһилинэ дии баһылаах дии. Ну максимализм бу. Звездность буолбаккара максимализм. Это типа че проекка Онну кара, это били ждешь били подходящего момента. Бу били били завтра будет лучше. С понедельника начну ин бағайы бағар мышление бары боло. Билигин ылынна баҕардын ордун курдук буоллаа дьэ. Оннон буолбатаҕа да өйдүүрбүнэн. Онтон Ол онно уһуллууппутугар бу корпоративтары кэпсэтэн сүппүт дьэ. Онно аһаастаахтарга юбилейга кэлбиппит. Эбээ ханна ким эрэ билбэппин буоллаа кимнээҕин. Оо санаам диэстигиттэ. 75 сааһайым баһылаҕат 70 саа. Хаамай олох приближенныйдар били эмиэ аҕаһаастаахтар муһуннахтара аймахта чугас ону рад обычно туох диэн ыҥыраллар була диэбит сына көрсүн били популярный мальчиковый boys band группа Snow Voice диэн этээчилэр онно туох диэбиттэрэ маннык маннык тилэ ааппытын ааттаабатахтара сына көрсүн ааспыт ааспат амтанан артыыстарын диэбиттэрэ ба онно би о санаам бар Чистонан дэ айкы на хайпе ВК туга шлейфа бар бонна Аны я махтал астык баайт интриэни баайт күлээн ааппыт Онно ким ким уһулууда? Ким кыча ми уһулуута что ли? Кыча баарта Андрей баарта Онно били Андрей баарта Андрей уһулаа. баарта били атын атын оруллары хайаабыттар биһиэхэ били майгыннаабат Тоҕо да игини да хаалыппын дьэ. Да? Да. Шедоняпын Хаамай Хаамай раздражительный. Это блин дреттайн не ма. Блин, а, туохта, били. Баска выделяйся. Баалыкта. Короче, туй это тоже покемон дип кулайды. Ол иһин били өйдүнэ будум буола. Били дреттах уол диэн. Аха, аразы эггап. Онтон снова вось битте. Она хайдах типа по-любому мөһим бит туспа барабын сольна туда сюда индиан барыта да эбэтэр блин хайдах буолабыный диэн барыта да. Типа все ырыалаан бүттүм ин диэбит курдук баарта да. Хох буолла. Им бир Сразу заряжен. Били бөлөҕө хох нар бөлөхтөргө бардым була. Команда били команда иһигэр эрэ көрөрдүм бэйэбин. Били холобур сольное плавание диэн иһин бир эппиэннэс буолла. Эн бэйэм бэҕэр эйигин ким да хайаабат холобур ну продюсерын там менеджерин командан хох болор буллаана да били бөлөхтөн таххан хааллаххына били эс индианыгын ба. Оннук мысль баарата ол иһин мин барахым таххым барбат этим олох. Куттанар этим. Били неизвестность буолла иһин бир. Каждая любая неизвестность пугает. Это дии. Оннук кэм этэ, онтон бу туохпут билэр. Этэргилы договор бүтэр. Үс сыллааҕа онно решили не продлевать. Бара обоюдно. Ол иннинэ сольниктаабыт, иһин сольный концерт оҥорбуппут Snow Voice. Циркаҕа да. Циркаҕа да. Циркаҕа да. Циркаҕа да. Тоҕо эрэ циркаҕа. Ну, блин, дойдубаппин тоҕо тоҕо циркаҕа буоллар. Били манеха туох баайа дии. Барыта үөһэ, эйин сверху вниз көрүллэр, эн бараларга Как будто бы концерга наматах. концерга именно били артист били ырыа эйгэтигэр хаанамматах курдук дии. Ол кэнниттэн русского выгорайдаабытым. Концертка били улахан мероприятие кэнниттэн киһи выгорайдан хаалар дии. Хадыр цель жизни курдук оҥороҕун. Онтон аныскы этап кэлбэтэх буоллаҕына ол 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 между проектами хадыр маннык апатичный состояние үөскүр ардыгар. Ол оннук состояние сылдьыбытым. Хас ый хас. Отон ыйдаан диэбиппин эрээри промежуток какой-то промежуток времени. Онно ол момеҥҥа ровно контракт бүтэр. Чэ оннук чэ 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 давай дэрин дьымалаалтыт бары. Диэ курдук. Потом Бүттэ. Баам 19 сыл ол 19 сыл бүтүүтэ. Онтон сольно хайыр эбиппин диэн. Токку Бэйэн кэлэр. токуйдаабын. Ду ким Хох да була, хох була. Бэйэм эме эме хим бир хас хас биирдик кэммэр били ханаан көрөһө ментордаах эбиппин диэн били. Били бэйэм эрэ булбакка эрэ мигин били хүбэма биэрэр били Дьоннор бу бааллар иннинэ диэн. халайааччылар этэ бунтун бу кэлин хүбэма биэрэр дьоннор наар бааллар эбит диэн. Наһаа үчүгэй хаддара били үчүгэй дьоннору притягивайдыыбын диэн. Блин, мне нар детский мечта была сына. Ол детский, детский мечта уттан ол детский мечта мигин үчүгэй дьону то били нар нар үчүгэй үчүгэй дьоҥҥо үчүгэй баа дьону кытта алтыһар онно үчүгэй баа дьону кытта үллэһэр эбиппин диэн анаан кэлэбин бу билигин өйдүүбүн вот ол момеҥҥа 19 сыл бүтүүтэ вот Вика Аленова диэн кыһы кытта тэҥҥэ үллэһэн бара саалыыбыт Вика, респект, барыларга олох респект па. Привет, были тохтукта. Первый каналга кэлэллэр бытта. Эбэбэр привет, эбэбэр привет диэн тиэрдэллэр бытта. Ол оннук курдук. Ханаа кэллэҕэр привет. Вот, үллэһэн саҕалыыбыт. Кини менеджер курдук буолла. Менеджер курдук, аха, менеджер курдук тэҥҥэ үллэһэн саҕалыыбыт. Онно богиняны запись Ты моя богиня. Ол на этих эмоциях били хоҕотоҕон Хамнанан көрүөххэ сөп буолаахпыта диэн, били сольно. На этих эмоциях ырыаларбын хуруйан барабын бу. Вообще олох прет, энергия прет, как никогда. Хайдах гынарбын билбэппин, хайдах хайбын билбэппин, ханна записына қойбын. Ханна обложка, а, уже били, уже барыта бэйэм булла, практически. Тылларгын айыаххын наада, то бу иһин били хин бир сүбэ-ама биэрэр киһи баар ба сүбэм ба ана кыыча эмиэ жестко куртуйалар хуруйар да аны сүбэ-ама алааһым ба онно бы все сам эми челлендж вызов эдэр уолбун онно хастаахпын хүбэ биттахпын ну хүбэ килээхпин вызов погнали Ленский залбыт тахан устубукут иһин клип ханнара хаяга э ол ханныгы ырыгата Ол богиня. Ол мыс, Табагинский мыс. Во, мыс. Ол сниппет курдук были Инстаграмга. Эй, запрещенный соцсеть битер. Вот, онно таарар таарар Ота ичоны ти хасыл гыйсын ти хүббе Ол хүббе. Ровно пандемия хаалар. Пандемия. Онна хасыл ихигер икки хыл ихигер сольник бэлнэтинде. Хас сыл эбити? Үс сыл иһигэр. Үс сыл иһигэр сольник. Үс сыл иһигэр, аха. Үс сыл иһигэр но химир с переменным успехом була. Нар били ырыаға баргым болбатах була. Сольниктигер ити урукку сновой сыралары баалар хоҕотал. Көҥүл ыламмын ыллаабытым. Попури курдук оҥорбутум аха били. Хор хор оҕолор тахсыбыттара. Хас минута? кытта. Это Он. Ох, кылгас ба үс ырыаны хаамый ити. Хаамый хиттарбытын ыллаабытым. Оннааҕыта барыта бу ол бүппүтүн кэнэ айбытыраларын дьэ. Аха. Антон маннык альбом мин диэ куттаахын да хот. Хоға. Барыта никаралаан таххан Барыта кырала кыра кыралаан. Бу сольник инна эн этаҕын. Сольник концерт оҕором диэтаҕым ди. То меня сподвигли булла к этому мен били гастролга жапы культура кытта. Хотя вот сольно барбыппын кэннэ сольно сольно хагалам тугум хааланар карьерам конкретно карьера индир кыам тылым оҕоллубатса сольно хамнаны имнени хааланнаға де Культурга инхин жаңын мыле чучусудараан да то что типа зрители есть инде кудук да хайдахту эбде сылам истячим элбахтен Хох Колова сольнеге манны комоявын диэн хантан хайдах Били онно тиехпит тиехпит Ол сольник тугум хаҕаламмытыгар хүлбэ халлаахха атахпын өлөрөбүн босса. Минискабын күскэ өлөрөн биһэбин. Онно конкретно вообще депрессиялаалабын. Ону ханаан кэллим бу блин. О, онор күстээх депрессияҕа дьыыта эбиппит. Түйте ебыһадабым. Ханна хаампаппын, кэлбэппин, барбаппын. Ону ол дьэ атаҕым үтүөрдэ. Залга запись бэҕэһээ курдук өйдүүбүн. Залга записьна тиийбитим. Хасыйын күнүгэр пандемия буолааларбыт да. Онно эмиэ полгода сытабыммыт. Ол аата мен биир сыл дьиэбэр сыппытым. Реально биир сыл дьиэбэр сыппытым. Бу нина хамнанан эмне дьыбыт уолга, да, били гастрол, не гастрол, наар үҥкү күн аайы үҥкүлүгүн, били физнагрузка бар да, музыка бар күн аайы. Хоотох халаалаан дьиэҕэр. Дьоннор бааллар, чугас дьонум бааллар да. Уонна хайалаалабын. Маша тыыным барым хайалаалар. Онно ол кэмҥэ хаайыллан сырыттахпына бу пандемия, постпандемийный туох буолбута дии. Ол кэмҥэ уолаттар ыҥыраллар гастролга бассаанна диэн культур. Онно онно хаанар. Эмиэ били Колея киирэн Параллельно Дьулусханын параллельно все Дьулусханын проекторын оҥоробут. Тусняларгыт. Уолбар эмиэ махтанабын. Тэҥҥэ тэҥҥэ хамнанан. Онно биһи онтон билистэхпит дьүшүйдүк. Дьулусхан билиһинэн даҕаны. Дьулусхан билиһин. Онно били Движухан элбэх да дии. Ону маны устар, ону маны били стримныыр ини дии. Аха, туда-сюда тэһин кыралаан тугура. Онно били хаҥардыы били. Хаҥардыы. Били респект даҕаны хейт даҕаны иккирдинэн хадьыыдым быһалаах да. Били критик. Аха. Что себе позволяет им баа уол быһалаатын да. Ата да тыгын дархан иген. Болон хэп. Хаддар аннык курдук өйдүүбүн. Но хаддар эме общий тыл буламмыт хаддар шубайдык билсүүпүн өйдүүбүн. Вот культур хааланар. Ол онно дьэ чувствуем бы. Онно кимнээх бааллар? Зина Лехалаах бааллар. Зина Леха эмиэ скептично хайырытым. Эмиэ буолуо да. Айаха скептично хайаа кудук эттим да. Опсена скептически хайыым ба. Сыһыннаһар да. Астык па вайнердаахтар, но что за этим стоит типа? Билсөппүм ба. Онтон дьэ эмиэ билсэн барым хата Үчүгэй уолаттар, үчүгэй состав мустубут. Борислав, Ялыч, Айсен Тарас, Вася Марков, эдэр уолаттар Долун Борисов, ити Айар радиолар билиҥҥи. Үчүгэй состав эбит. Панчик, элбэх баһаапча. Билиҥҥи били хамнана били движуханы оҥоро сылдьар ыччаттар элбэхтэр эбит. Били анатаххына. Онно ол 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 составта били культур состав. Онно били чувствуйдуум ба? Көр күлүү кэлбит дьоннор бу. Көр күлүү кэлбит дьоннор. Онтон эмискэ баа мин тахаам. Ыллы. Ну, вроде бы, ага, о, Эрхан, ага, хин билэллэр. Но хин бир чувствуйдуум, что пришли не на, не на меня улаажы. Кыдьык оннук буолла. Үксэ не на меня. На рекламный пауза кудугутунна. Хада? Реклам... Отом, ча, били маннык разбавочка. Такая хехпит диу кудугта. Кырдык күлэртэн ханньана түһүн. Уол кырдык илибири хамнаны ыллы онтон эмиэ күлүөххүт дии курдук да. Чусуйдурдум. Чусуйдурдум били үксэ били аҕа хаастаах дьон. Эр дьоннор иэн элбэхтэр эр дьоннор били эмир чуть-чуть скептично кайыллар быһылаа буолу да. Что за кривляка? Кривляси гыммат этим. Хаһың маннык буолуо. Наһаа Туох баарынан ба? Я ну тахамма хаайаҕым бу. Из духаттан таххары тухайым ба. Проживая эмоции на сцене улаам. Тахсабын хуа, оно чувствуем ба. Үксэ миэхэ кэлбэ. Оҕолор, конечно, баар бар булааччылар чубайды көрсөллөр. В любом случае таһаналлар. Хаамай махтанар зритель оҕолор ди. Тоҕо Хаамай били искренний. Тохта кэтэхханаата Хоох, олох. Өйдүүбүн хаһан эрэ манык туох баар дии кырдык гастролу улахан культуру кытта нар солдауттар олох. Нар олох успешный успех наһаа үчүгэй кэмнэр. Это ата блин даҕаны гастролга бараллара тоҕусталар уллаа дии. Үстүү зал ханнары түттү концерт беретибит. Аны биир күн отменалан хаалла тоҕо эрэ өйдөөбүппүн. Постпандемийный это быһылаах ол иһин онно кутанаа тиийбит быһылаах. Э кутанаа отох аха Опсынан тиийдибит. Түбэ Дьаархан инду. Сунта э Бүлүү бөлөҕө эбит аха. Тиийдибит. 30 киһи бар этэ. Зал улахан бу. Но 30 зал 300 киһилээх. Аха, били за час буквально. Чугастыы бар деревня. Давай, дьайбаҕа, почему нет? Тиийдибит. 30 киһи. Хаамый эти махтанар зритель хаамый ытыстыһа били олох онно да. Били мачаңылаһыныыбыта. Хаамый үчүгэй кэнсэргэ ханна буолбута там кытсы дуу, өссө ханнары дуу. Ох, ол түбэ дьаархан 30 киһи брошта да. Тоҕо букуйамна. Түбэ дьаарханга түбэ балаға. 30 киһи брошта олох. Как как дом чувствовали себя как дома это Туспа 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 вайб, туспа тох, эме ол иһин били арааны инник. Ханнары ханнары чубайды көссөллөр, ханнары били жай орто оҕус. Ханнары холур өйдөмүөхтөрүн даҕаны хөп хөбө болуу. Оннук хоҕа, оннук хоҕа гынан баран били чүсүйдүгүн отдачаны. Оны ол киһини жестко прочувствовали, диэн тоҕо ко всех мадым моменты. Вот. Но, но в целом, в общем и целом, били чувствую мин тоҕо тоҕо ол момеҥҥа Тоҕо бэм икки реттара дьарыды икки по. Мин бар буолна Миромова бар. Мирослав Михалев. Онно Миромова этэр була. Икки частаах концерт булла же. Биһи онно 10 мүнөт 15 мүнөтэ Таққарыбыт икки чаһаба кэтэһэн барылар оппа. Онно ону маны олох туһунан кэпсэтибит, хайыбыт, ырытыбыт. Там кини Майкл Джексон тематын задыхайдыр. Курдуба кулаһанан ча ыллыыр хайыыр. Маны мен күлүбүн хайыбын чанник онтон таахылар утуйабыт хайыбыт туора аһыбыт. Вообще оны туспа мер за кулисе олоҕо ханнара там туохха так массовка таххабыт уоттар көмөлөһөбүт чанник жестко вайп короче. Ну в общем и целом гынан баран таскатыйан баралар вот кэтээн баран кэтэһэр хаамай хылалаах ол момеҥҥа этэр миэхэ Эрхан братан может сольник оҥорбоккун да диир оны миэхэ этэ били Долли Зум диэн барбыт кынында Амо кычыктааны Онно хас трек таҕатыгыны эс типа эбит надо еще Бес алта трек таҕат. Оны сен ыры хуруйа надо тема будала. Ыры хуруйа надо, команда хомунуха надо. Оны ол ол мысыллаах этэҥҥэ Танан тиден. Хо, ото били тохсунньу ыйга этэр булаажы. В конце года даталабын кытсыга. Бу 11-11 ылан биһэм бу. Алқа сылаас бит. Онтон дьэ били 11 сыл сыанаҕа дьыппын. Магия числа. Ага, 11 тохсунньу 11 күнэ. Э, тохсунньу, сэтинньи 11 күнэ. 11, 11, 11. Магия чисел. Он вокруг этого были. Концепт оҥордохпут Но изначально те тохсунньуга этэр миэхэ январьга. Онно сылыңары баһан ганигин ажамма. Реально. Реально метан де. Это ба психологически Психологически примерно көрөм бу киһи миэхэ туохха үллэһэн сөбүй бу киһини кытта тугун сөбүй диэн. Примерно информация Информация бе. Бурун Марска баран кэлбиппит. Онно же ийи беҕаны ылабын ба. Кешпаннын булстан. Кешпаннын, аха, кешпаннын привоз оҥоробут. Афонскийдыын, Дима Потаповтыын. Төрдө боламмыт привоз оҥоробут. Рава Music дьаллах. Ол кэнниттэн эмиэ через, через полтора месяца ол консерин була. Дьэ онно ол уже примерно команда бар ба костяк. Онно дьэ онно бам. Шөй бай этиди. Та мен хынжыбытаам сенгер, но били приглоһун чокой. Махтал. Типа били видеоларын. Именно били маннык видеоға заморачивайся муп буолахтарына концерт хем бир типа эми аннык же болар диyor. Онтон концертке неме сторисынан көрдөххүнэ грандиозный хаос буолаат эди. Костюм да? Ага, костюм хайаан типа типа пацаны все отработали диyor курдук этэ. Круто диyor курдук этэ. Шей шей бра. Тахамарам итаҕа бэдаҕа сыана тахамар. Тоннук ба. Ытааннаах иэнде. Ай. Хайдар аннык. Луску дох эмоциональный байабын. Эмоциональный байабын. Ник туара олохпор ник олохпор даҕаны ылбатах аардас рис хаатаммын. Рис рис хаат хаатаммын не жесткий да. Хаатар да. Рис хаатаммын эҥки мэрэ там холур. Били взаимоотношения отцов и детей им было битта ол моменттары касыра хүлбахыл болман көрсөллөр. Онна жестко тыыбын ускеала онче баулаалабын иин били рефлексия курдук боланлар иин жаник эмоциональный байыбын кадара ыраттык устар этим онтон ылыммат этим блин кадара ылынабын онна наоборот үчүй это моя сила дие курдук. Онтон бу маннык харизма хантан кэллэни типа төрөппүттерин тустарынан Каны харизма тааны акара о харизма диэн бэппин тоҕо маннык Типа тон бэҥ хыжаннаргар типа ырыһыттар туора культура түгэр именно тухтар баллары була хим бир били ролевая модель диннер баллар быта же ого хажымын кими көрөр этимнар аснар этим Дуэн Скала Джонсон Скала билионы кыныр бут ол антон хар жартабытында ого хажымын делать нечик була же ол Ото башы ханды кулус куне башы Төрдүм амма. Амма. Амма, амма бэйте. Ага. Корку лаптым. Корку үйренбитим, мастер класстан. Төдө школа үйренбитим. Ай. А хулиган им отақпын ес чоу. Били чөйтен чөйгө көнүспүтүм. Айдах, айдахтар быстрыгыр бар. Айдахын де. Верахан шипе олақ. Акара дияна Ото типа нормальный төттә бестә. Отличник болатыр енді ма. Онтон в старших классах. Но это это не тохте не самоцель болон халбыда. Үнкү били сцена гитер хаял быдым. Оны троечник була быдым. Тема барды. О, это школа үйренбитим. Саха гимназия үйренбитим. Саха немецкая школа. Ага. Онтон школа Алексеева үйренбитим. Били 5 сыл эгер битерилдер бит. Вот, онно үөрэммитим. Тоҕо 5 сылынан бүтэрбэтэҕим диигин да. Онтон ол не ФТЛ-га үөрэнэ сылдьыбытым физико-технический лицей. Эмиэ дьахтар оскуолара эйм это. Вот, он он бүтэрбитим. Когда уже понял, понял булан да, осознал, о, мин сына эйгэтигэр хайыр эбиппин, мне нужно что-нибудь попроще в плане были нагрузка учебный нагрузка кыра буолуохтаах диэн токуйдаах ону төрөппүттэрим шабада өйөөбүттэр эбит ол кэмҥэ мам баһаста хадара үҥкүлүөхпүн маарабын ыллыхпын маарабын простой оҕустук үөрэнэбит диэн диим онно шабада өйөөбүттэр эбит ол иһин мамаҕа эмиэ респект диэн да. Онтон типа лицо типа харайым бабыта и типа Вернемся к теме лица твоего. Ага, типа ең курдукундаҕан курдукунду типа эн вообще типа хайдар дьикти харайдахан дикон типа как будто бы то курдук короче искусственно оҥоһуллубут курдукун короче Тоха Бэтим хайдар эмиэ ону курдук Да? прям ону уруһуйдаабыт курдук короче. Эти, ну, сочту как за комплимент деген да? Да комплимент болар болду. Болар болду да? Оҥоһуу курдук короче. Уруһуй оҕус да? Ага. То спасибо маме, папе булла бир. Иккадынан да. Эбэтэр тош тош курдук туора. Эһэм курдукпун. Аҕам өттүнэн. Эһэм курдукпун. Хойуу хаас, улахан мунну, мунну Чистай улахан сахаҕын дуу, эбэтэр туора. кыраас хараах диэ курдук. Чистай хаха буотахпын ба? Хим бир Туора баар. хахабын диэн хим бир Ата хоох хахабын мен буолла. Ментально даҕаны генетика тинтен. генетика да өттүнэн үксүм хаха буолла дии. Туора Ол гынан баран хааннар бааллар эбээм нууччата аҕам өттүнэн аҕам өттүнэн чанньык бааһынайдар. Сибээн күөллэр, хотулар, эбээннэр. Эбээннэр да бааллар, нууччалар да бааллар, хахалар да бааллар. Аҕам хаһан да көрбөтөҕүм. Хомойҕойун араҕастахтара дии ийэлээх аҕам. Хас Төрүт иликпинэ буллаа. Били, дело молодое буллаа. Хайа иһэллэр. Чэнним эмиэ доктор не углубляясь, мне были свои эти буллаа дии. Ну, онтон онтон аж долгуйа аллым дии. Дара туох туох тема миэхэ. То нормально. Ханна көрбөтөм эрээри били бигэ төрөөтөрдөөхпүн аҕам өттүнэн. Аҕам өттүнэн бигэ төрөөтөрдөөхпүн. Оҕо бэйэтэ дьиэ кэргэннээх этэ. Бырааттардаахпын. Наар мечтайдыр этим эмиэ. Хоҕотох улааттаҕым дии ийэбэр. Хоҕотохпун. Онон мама мин бырааттанданыах маарабын диирим бу. Заказтыыр этим наар. Ай заказтыыр, заказ да. Ма баһаста мне скучно. Этэргиллы. Футбольный команда, очого футболистпыт. Футбольный команда на полном серьезе футбольный команда 11 братан, он братанных надо диибин бу. Много хочешь типа. Онтон бу спустя время основой эти Москваҕа бара сылдьыбыппыт биһи основой кэмигэр уон сыллаах ары телефонный звонок. Алло, здравствуйте, это Эрхан, да? О, опять банки диэн бара уураарыҥ бытым. Тоҕо уурбатаҕым. Багнар эрийэр темалар баарбыт. Как бы вам это сказать, нууччалыы кэпсэтэллэр бу, чүөчэ кэпсэтэр. Я ваша родная тетя диир бу. Бэҥ, у меня на долю зум. Омунна киинэ курдук да барда. Дьэ онно икки чааба кэпсэттибитэ, үс чааба. Хайдах олорорбун кэпсээтим, маша тугунан тыынарбын кэпсээтим. Аҕам бигэ төрөөбүт эдьиийэ хаамы чугас киһитэ. Билиһиннэрбэтэҕэ баарына. Успейдаан били билсибэккэ хаалбыт. Уонна билигэр этэрбит да олох баҕайы курдук өйдүүбүн олох. Ханаатым ханар мурашки бар. Видишь, как получилось? Олох харааны буолар. В жизни всякое бывает. Оны эрдэ билсиппит буоллар олох үчүгэй билсэ дьиэтибит бу билсэ көрсө дьиэтибит олох аймахтаһа этибит. То никогда ничего не поздно. Вот мы олох своих не бросаем. Я тебя очень люблю, сильно обнимаю. Курка ляхан көрсүөхпүт. Уонна дьэ ити туох баар этиллибэтэх тыллар да мустубут эмоциям оҕо дьаммын эмиэ переживайдыыбын бу эмиэ аҕам оох хайдах хайдах эбитэ буолуо аҕам хайдаҕый тугу саныырый аймахтара хайдахтарый диэн бile эмиэ токкуйдар кэлэллэр буолла дии аймахтарым ону аймахтарым инник биллибиттэригэр билсибиппит ол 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 кэнниттэн олох вообще мырылыччы даабытым Барыта барыта таҕыста вообще стресс ба. Тахыахтаах ба. Тахс таҕыстаҕа дии. Уонна еще бады билсем хаалааппыт. Бу барааттарбын кытта билиһиннэрбиттэрэ, бигидэрээбит. Майгыннылар аай. Хаһан хатору страницабар биллэрэрим буолуо, кэпсиирим буолуо. Элбэх киһи билбэтэ. Бидеме кэпсиибит. Бидеме маннык. Рай арааска кэпсээбитим малаа бастаан. Онно дьон дьон хайаабыт ханаатын хайаабыт таарыйбыт этим. Вот эмиэ манна эмиэ кырыт тарыйыахха наада диэн аатым. Вот. Но. Ото бу Кэпсиэххэ наада. Но та ити тема, конечно, туох туохха көрбүтүм. Санан марын бэйэн эппитин ди биле воспитание детей игин диэн аҕа туга игин диэн типа оруола оҕо итиитигэр диэн ону хадары чусуйдаабытын тошот типа ити теманы бырахтын диэн типа эмбээн бырахтын теманы. Баһылаахты тахан кэллэ да. Оны мин чукайдан хабытым а тохтагара баһылаахчы мин подкаст рая кенин хабата впервые хитим куловар. Типа так оны дехим бу эти тимир тимири чоҕонон көрөн баран тугум чусуйдан Чусуйдан ба? Чусуйдан ба? Олор ровно хандара биле. Тимир тугун этэргэлла биле. Тугар төбөтүгэр киирэн көрөм булаттаах. Тугу ханыыр болой, тугу переживайдыр болой. Биле ровно бол батар да эрээри биле оҕо дьаҥына менник похожие чувства были уладе биле хаттара маннык. Бэм бэҕэр жаҕаныйын да. Биле бир. Сам себе биле. Дьонум бириэмэтэ хуохтаар. Наһаа дьонум испэттэр этэ буллаа, конечно. Наһаа үчүгэй төрөппүттэрим онон эбээ оҕото буллаам дьим. Эбээ оҕото дире биле аммаҕа эмиэ биле хай сайылыыбын. Сам себе бары үлэлии дьаллар. Бэм бэҕэр икки ааспытым бэҕэр дьиэбэр оҕотоон хаалабын. Ону маны представляйдыбын. Ону маны фантазиялар этим. Воображайдыбын. Сына ары сынаҕа мен үҥкүлүүр буоллум инде деді. Секлинерин күлүбүн. Хадыр мындык гынабын дьэн. Ол годами буллаҕа дии. Били ханаан көрдөххүнэ. Бэм бэҕин хайын. Ачаалата. Мен жаабылана берачым. Хекленер. Оҕо сылдьан. Били ханаатаххана. Ол иһин хадар истиҥ баай киинэ, еще баай киинэ. Ханан ханан кэллип. Ол тухары респект, да? Хадер ону чувствуйдан алдым, хадер биле. Имин тоҕо ми типа тимири устубуппун диэн биле оҕолору үөрэтэн дьон көрдөҕүм то что биле аҕата хокулааппыт оҕо элбэх. Паллаба. Онтон бэйэм эмиэ представляйдаан көбүтүн то что мин оҕо хортахпына аҕам постоянно үллээн тахабы. Оны почти хуох курдук бу. Биле биле кэсипэппин хайабаппын ним була. Ону оказывается ол баҕа хана били аҕабын кытта маннык сылдьыбытыҥ эбэтэ буоллар диэбит курдук короче эбит неосознанно короче Видишь, барта били из детства били. Туора маннык били баҕа ханаан короче таххар эбит ол иһин били туох кырахан баалахтаах дьоннор шеба айымни аймытын айбытын буолалар типа оннук онтон диэбэппин конечно но типа так онтон мин типа ол оҕо сылдьан ол максимум из себя выжил то что типа ол ахам типа жестко постоянно хоҕун типа мин бэһис оҕобун бу ол иһин миэхэ улаханнык внимание типа тохтаабатах буоха аҕам өттүттэн онтон ийэм өттүттэн өр көрбөх ол иһин тимиргэ мама хоох типа типа ник барыта сказывается диэ курдук онтон эйиэхэ эмиэ иһин бир жестко бэх энергия барыта тоххутаһан дьарбыт оҕо Оҕо ааспыттан внимание көрдөһөн Бу, били, дефицит внимания. Били, хим бир ол ол минустары биһи бу улахан аас улаатан барымы плюс оҥордохпут дьыбытта. Бэйэбит бэйэбит үлэбитигэр туһалдырба. Но. Ол кыдьык кыдьык внимание тиийбэт этэ. Бары внимание тиийбэт этэ баҕалаах да. Ди. Ачча мин ачча назло курдук да. Аччаана мин. А ты назло жесткой бензина. То есть меха Ата хатаан туттуохха наада бу эмиэ. Били экологично таһааран ди. Эн үлэҕэр, эн идэҕэр. Типа меха ийэм ханна да бараары гынах барама табыллы хоға онно баран туогута гынан хоға инде ол хыдыр кыһыйа кыһыйа барааччы мун оло миэстэлэһэн кэлэ кэлэбин мама диибин бу я это сделал онон туган баран иһэр онтон ити били киинэни хатаан устубатара эрейин үөҕэ диилэр булаа димиигин оннойун оннойун оргуорге устан көрдөрүм устан көрдөрүм типа онтон убаһа барар пуш онтон тимир барар пуш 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 типа курдук ону билигин миэхэ билигин эми ити туох период. Икки улахан проект бүтэн хаалла. Тибир бүттэ. Убаһа үсүһүн бүтэрдим. Типа все арки закрыты. Путь героя. Ага. Ага. И билигин маны тоққа жам. Апатия диэн Ага. Оны билин бу уоскутар YouTube движухи. Онтон биһиге тохтон хааллым эрэ олох. Самокопание барар. Драхтаран киирэн бараҕан диэбиккут. Били тут дальше туустабыны диэбиккут. Дальше тугунабыны. Олох туһунан да кудаан бараҕын да. Тугунабыны диэн. Дальше тугунабыны. Ол иһин били иник тохтообот гына мен иккис тохпун оҕобутун быһалаах. Холор апатиялаан хаалбыт гына сразу гастрол, сольник кэнниттэн да. Сольник, эми сольник тоҕо орбуппун, эми блин чуть-чуть на зло темата баар эбитэ. Элбэх паннаар этэллэр да. Бөлөҕө тугу да ситиэн суоҕа. Снова бойся, ты никто и не Атыннык баар этэ. Баар этэ. Ким этэрин ыппаппын, конечно. Этэллэр этэ. Бөлөҕө хупсинан ыраатан суоҕа. Диэн этэллэр да. Ол иһин в смысле? Диэм бу. Все, погнали. Эми на зло темата эми. Баар эбит. Тускутугар туһанын. Де, де. Экологично. Экологично, ха. Мен марын те тугу дьиктиргээбитим биле Дуэйн Скала диэбитин дии хаас ролевая модель диэбитин дии өссө ким баарый Джекичанов ата фанаттыр докторым Джекичанов диэн Джекичанов фанаттыр этим Джим Керрини фанаттыр этим биле чуть-чуть мне кривляка хоҕус ол иһин баара була баар изначально миэхэ баар тугун бил атын дьоҥҥо сынарым була баар аны ханныыбын били кривляка этим оҕо видеоларын көрөм маннык кыммыттара даже запрещенный страница бар директка хырыыллар ба видео ыталлар туох видео киирэн көрдүм мин оҕо сылдьар видео тэҥҥэ десакка сылдьыбыт оҕом миигин билбит бу явно эрхааммыт диэн үс саастаах сылдьарбын онно выступать бастыы выступлением сынаҕа миэхэ ыытар буллаачы онор ынар наһаа наадалаах кэмҥэ ыыппыта ити видеоны и типа ровно пандемия типа марын эппитим будто вообще апатиялаан баран ыппытым травмаланан бар больше сыната хооппун индиан движухалар баалар самокопание ол эмиэ таах атыгым дьиэбэр эмиэ хэп апатиялаан баран барыта тохтоон турар процесс барыта Тахтыытаҕан дии бэйэм бэҕэр. А там инник надо. Он не стоит тебя корить за это. Ити наһаа наадалаах эмиэ. Өссө били Перезагрузка. Перезагрузка. Давайте себе, ну, позволяйте себе, били, чуть-чуть пострадать. Бир ол наадалаах ти. Оно виде, виде көрөм бу. Оҕо сылдьарбын выступлением көрүм. Хатаанын көлөөппүн, хатаан лаабаппын. Туох баарынан выступайды дьон. Но столько энергии в этом. Баша мэникти турабын. Оно дьон Призвание таһанар, таһанар, күлэр, үөрэр, уонна били цепляю внимание. Оҕолор били идеально били хоһоон ааҕаллар, ыныры үчүгэйдик ыллыыллар. Но это тоҕор скучно, били. Нёре. А то меня конкретно ха-ха-ха, что он, это что этот парень себе позволяет. Шоу, да, чисто. Маннык төт үс төт хастаах бедрами маннык кынабын ньаҕандай. Сыана иннигэ хахылы таҥастаах. Лях патин. Он көрөн бараммын, если этот парень себе это позволяет, почему вот взрослый парень, я не могу себе позволить сценаҕа классно себя чувствовать, давать эмоции зрителям. Тоҕо никкамаппыный диэн. Призвание эбит Эден кэлбит. Шебайди. Ровно ыппыта. Ровно ыппыта. Ачаҕына типа ролевая модель типа биир да ааттаабатын ди. Конкретно, конкретно. Ачана ырыа диэн конкретно иэнэ утастия. Типа маннык ырыатартан профилин типа тугуй бар ис дьиҥэр артист буолуоххун бааранда эбэтэр все-таки ырыаҥ чугас дуу, үҥкүүн чугас дуу. Ичи бай тугу хаятын не. Очень хороший вопрос. Следующий вопрос. Пока тохтуу жаан Тохтуу жаан ботах. Бу токудан кэллим һэ. Кэжи тоҕо актердары били маннык. Нар киинэ көрөн тахсар эппин онно били. Ну сцена диэн нар бар этэ һэ. Кими көрбүппүнүй мин? Кими химир вдохновляющий гынар киһим бар буолуохтаах буолаа дии. Ырыһыттартан. Ырыһыттартан. Это Линкин Парк бар этэ. Ага, ну чуть-чуть это туох буоллаа дии. Атын Атын оҕус буолаах дии. Попов буотах бу. Это типа Майкл Джексон индии пай вот да те. Үҥкүү оноры. Майкл Джексон кэлин кэлин этэ. Как будто бы Бар этэ. Бар этэ ха. Ол уже били подросток кэммэр. Но олох олох неосознанный возрастка именно тоҕор актердар аснар эбит. Ол иһин киинэ олох марарма. Оннук буолуо дьэ. Бу кэлин чуть-чуть били маннык токку кэлэр кэмигэр били 10 хаастаахпар, 12-лээхпэр примерял на себе образы улаадми. Eminem, 50 Cent кэмнэрэ. Заскай бу 50 Cent кэмнэрэ ала. Eminem кэмнэрэ. Оо, вау, мен били аж представляю деген ана хүрян тэбэрдэ олох. Эйкан ин ол кэмнэр. Онно чахчы шей кэмнэр. Осколаан дискотекалар дейин. Убайдар ностальгиялар. Ну, сахара бутардар. Да, та сахалы шей баты саңаран де. Типа инне жартынаан да бетер жең хигер маннык освенен типа дуркаттан сахалы шей. Ата хахалы скола өрөмүтүм хахалы идеялаахпын. Нааны үчөйдү хаарам диркаам хоох дигине. Мир биле сыстылар баллар де. Подкасткытын көрбүтүм өдө. Степалы бәрәжели. Онно андас онногор Степа ник биле хыстылдар хыстылдар били бәте дәрде. Эме туп тупсарын багара ден хахатыла опсинан да биле. Биле именно биле. Эмете. Ну чылы тылдар төбөр ну чылы тылдар кире туралар эми. Ардыр төбөр тыл бастыбыт биле на ходу. Эти бар на ходу. Типа кахаллаган де. Атонук па? Оннук булла же. Оннук булла хим бир били кадар оннук кем келбитти хим бир. Ону чылы хыстыллар бар боллар. Баллар. Нар баллар. Ону Такалар. такка калар. Ону хим бир кадар кидда хавасты келлер. Ардыр кидда хавасты келлер де. Кычы хакылы алар. Албак байды этачлары. Аны хакылы харар. Ата ата ванны харидах кихне обычно типа. Вот это типа, блин, то где типа городской там, типа РХП, типа, типа, блин. Болан хэбэ. Вот это типа, оннук хэп, оннук болдара нучалы хаңна тахтя муда по, типа. Шей, шей холобу бер анен тем, холобу. Мактал. Эми бир кайга халаралар да. Бартана тиер, да? Вот бэбэнин кайга хай, тога. Почему нет? Эми, ну человек, ну почему нет? Почему бы и да? Билиңи эдер эрехтертен холобура олох эдедетен кимемит тохтугунду на примете молодец тиханыгыны. Мен этем ханаза ким анхарап анхарап аргу я хай. Кинер бар балат, эдедетте хамнан да хажар, осина. Анхарап. Кинене кас биди тахыбыта как будто бы хит курдук. Биле. Точечно, де? О, пам пам бертилер о. Красавчик. Красавчик. Он это За кулисами көрсөбүтернар кәпстәүдәме. Әбәт мен хайгахана хаут. Все бады бәбәдем биле вдохновляйдан хаут. Әреме. Әне мен анхарабы дәрек. Ха, ромнан харабы дәрек. Но. Биле ха, мир хастылактырым. Хастылаган ба ми. Та опыттах ол бу. Жигине. Наны та эдер чатар биле на олох новичок болот. Олох новичок болот. Олох новичок болот. Вот эти биле бастан кинеретнан миин кытын күләгә трейлер монтажлап монда типа жестко лыр бол бары, паты бибәпем бу кине. Онтан ити туга ити ута та хута усла онтан бу оргуяга ыпута. Мен вообще бомба дия тугур устук пуни маган бутум. Аны ка всегда билеме хок болан устубатам билеген бәһәс тубукта. Вот бәһә полностью клип. Полностью клип режиссер Эремей, да? Банигрой. Банигрой. Ustalar олар, ustacılar dedi. Респект. Красавчиктар вообще. No. Şey хамнаны. Энтон Ол вообще эдердеттен этебин да. Вообще эдердеттен бол баккара химереме упуттах ычат. Когда барам биле как сольный исполнитель биле. Аллах заявляет, только-только вот заявляет дата декка да. Серго, Серж. А. Серго. Вообще музыканы бәдә арар. Музыканы бәдә арар. Теңге студиярым бит. Та пока конкретно хайылик бит биле. Вот бы студиярны бит конкретно хамнады бит. Әтәлик бит әрі. Серго командалах бит. Эй, хало брат кудук телах, биле типа Аллах тох кудук типа. Soulmate, Аллах brother. Биле копия, да копия ден обидно, конечно, но типа типа үнкүһүт, эми эн солгун бани кудук, только битмейкер дах. Вот это туспа холах бу, конечно. Но все-таки хим үнкүһүт, онтан ыры күлен күлен әтәбин биле. Моя супер улучшенная версия диэн. Версия 2.0. Куолаһа типа ордук тиигин да? Барынан баайар бу. Да? Барынан баайар. Онтон Уверенно тиибит. Уверенно тиибит. Стопроцентный хи таһаралык да? Хаҕарды бу ырайгытер үктэнэр осознанные шаги, первые шаги. Онно бу тэҥҥэ үллэһэ Бит хуруйар буоллаҕына уже типа ыраах барар. Уже независимый буолар. Респектылар аҕай бу хай ким оҥорду музыканы диэн. Хай ким запись. Ача музыкаан бардын кини оҥорор Музыка ха кини кини оҥордо. Четко де. Тэҥҥэ оҥорсобут. Катя көмөлөһөр Чыкырыша мен Черкашина. Тэҥҥэ үллэһэбит. Ыраатта холобур тылларбын наар бэйэм хоруйабын диэн туохтаатым. Гынан баран это не так продуктивно болар. Хамаду үлэтэҕинэ холобур бир тэҥҥэ били туохтар бааллар дьэ мировой звездалар. Майкл Джексон иин альбомун көрдөххүнэ автордарын ырыйбахтара. Олор легендаларын ырар. Там Пол Маккартнины ыҥырар. Джон ким этэй? Ким этэй биле? Ким этэй Элтон Джон. Элтон Джон. Элтон Джон. Короче, ынырык легендаларын ырар хоско уонтан таққа легенда крутой туохтарын ырар. Онно ырыаны жаа оҕорон хааллар. Тылларын, өстөрүн. Ынырык крутой практика ди. Даже били маннык туох баар эти Билли Джин бар бытта. Билли Джин. Онно били сведение мастеринг диэн бар бытта. Оччорго эмэ бар булла само собой. Оны 100 вариант оҥорбуттар. Ол 100 вариантын биирин талбыттар. Окей. Онно продюсера кэлбит, музыкальный продюсера. Так иһиннэрин диэбит. Оны иккис вариант талбыттар. 100 вариант. Били сүүмэрдэнэн сүүмэрдэнэн баһаам үчүгэйин бухайыллар. Ол бар была уровень диэн. Ол бар туох диэн. Үлэ. Чахчы качественный үлэ диэн. Вот. Ол оннук курдук эмиэ эмиэ көрөбүн истэбин була так тоҕо не великийдер не хай булахта тоҕо мин загоняйся гына обязательно бэйэм бардын хайыктаах оннук ба оннук буолбатах була диэн хаамай били делегирование диэн бар булуохтаах эбит кырдьык оччоно били преуспеваешь Үчүгэй хамаанда эппитим курдук үчүгэй хамаанда мусуппут. Консервге осына хамаандаҕытыгар основной костяк хас киһитэ? 5 Бу биһикки олох супер компактный этэ. Олох аҕыйах эбит. Бастыгы туох баар эмиэ Dream Team хомуйбутум диэханыбын. Текискэ эмиэ Dream Team булла дии. Но опсыйынан совокупности ыллаххына именно главный организатордар баар уонча болар бу булу ону опсыйынан сүүсчэк 6 10 7 10 8 10 киһи курдук били кыттыбыт дии кыттыбыт били үҥкүүһүттэр ырыһыттар коллективтар хордар Бэксейш устубуттара да уступпут тахсыбыта мин арба даҕаны канал бар канал ааты ким диэн Эрхан диэн английскайды Эрхан икки аан икки аалаах туохха баар буолуоҕа Описание. Это описание оба Описание урокпут. Закреп закрептар. Закреп. Закреп. Подписканы не хурием. Кирен көрәрін, она тахсыбыта видос. За кулисье. Окей, окей. Просмотр хомой это пустой канал хана интерес бар. Правильные действия, то есть инник кулхан консервин ора була хатна хим бир бэкстейджтах устохана. Олох биремен олох тутаналар курдук. Диэб курдук. Но бэм успеда буламын эме делегиры даудум, уолтарбыдым. Махно. Махно ден доорбут. Аллах. Эме респект. Эме YouTube блогер. YouTube блогер, ага. YouTube каналыгар эме подпискаланарын. YouTube болсын элбэте. Болсын, ага, YouTube, хакылы YouTube. Şu бай көрөл, просмотр бага. Сүс, билем аннык еще видеороликтер сүүстэн тахада инжа просмотр да хахылы тыллаах. Олох топтар сүүстэн тахаралар. Ахылы буолуохта. Ну, еще бай тенденция. Киинэ даҕаны холобура. Убаһата холобура 206 типа сүүстэн тахаралар аха. Тети се қаса даҕаны көрөллөр буллаади. Ата биирдэ көрөһөн сүүс онтон аха ну да. Контент жестко бага. Сахалы элбээн иһэр. Лehen поддержкалаан YouTube каналлары. Подпискалан иһин. Холобур миэхэ дигин да. Лайк лайк лайктан иһин. Онтон да типа эдэр ыччакка холобура наһаара маннык условнайдык эппэккэ тугу сүбэлээн этэ билигин баҕар ким эрэ ыллын хайын баҕарара буолу хайдах маннык пошагово тугу гына хаһаби диэн курдук эбэтэр в общих чертах туда. Оса ырыһып болар шейді. О, сенен де. Вообще, төһө хамнастааххын? Хачылаахха. Төһө хамнастаах. Биир ырын төһөттөһөнү. Сбэгантин. Биз свайбах тияган оны кирыллыгында, үс ырыллыгында. Это основной источник мобадах. Именно туохатты. Корпоратив инетте. Основной тугу мобадах. Ачаан тугунан основной доход тугу? Организация именно концертов, фестивалей. Олор сайын сайын аайы Туймаада диско диэн оҥорор этибитти. Оҥоробут. Бэйэм кэнсиэрдэрим, бэйэм гастролларым. Бу бу иннинэ холобур артыыстарга оҥорор буоллахпына да, атын артыыстарга оҥорбоххуна билигин бу акцент бэйэбэр. Бэйэм бастыгын гастроллаатым, бэйэм концердаатым. Вот, ол онтон Концертная деятельность. Концертная деятельность. Ол иннинэ банкет бу. Бир Ол иннинэ банкет бу, конечно. Ырыа ыйахтааххын. Ырыа ыйахта. Хит булан надо. Хайдагара алхас. Хит булар. Хит булалын надо. Хит булар ырыа ягат банкеттегит, да. Антон. Ол хиттер хох булан кавер. Хая хая хая. Эй, кавер хая. Антон. Антон. Онно онно вау диэхтэрин надо дьоннор сарафаны бардыҥ гына. Так, хүбэлииллэрин гына, амалыылларын гына. Это не так работает. Инстаграмҥа я принимаю заказы, хуриялар эрээри үксэ сарафан биир. Вот они ыраатта хас хас ыраатта бэс ыйын тыһыынча улаатчы. Постепенно улаатан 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 билигин 15 икки икки 15. Ити соцсетькын төһө видеогын аны маны прям үлэ курдук гынан да эбэтэр бартын кимиэхэ эрэ делегируйдугун ду типа СММщиктааххын дуу, хайдаҕай да эбэтэ бартын бэйэн устан монтажтан таһараҕын да. Бу не да барта бэйэм. Хылайаалардым, выгырайдаалардым. Монтажтыгын даҕаны, токуйдугун даҕаны, устаҕын даҕаны. Ол иһин били биир кэм баргым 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 онто хидаалаа. Оннук инник цикличность суох буолуохтаах постоянный дисциплина буолуон надо. Эбит диэҥҥэ толкуйга киирбитим. Онно ол иһин бэйэм эмиэ СММ специалистаахпын. СММщик диэн сөбүлээбэттэр эбит эми. СММ специалист. Тугу гыналлар специалисттар? Маркетолог диэн туспа. Мобилограф диэн баар дьахлар эмиэ контент-мейкер эмиэ туспа. СММ специалист диэн оннотон мин өйдүүрбүн оттон ведение соцсетей конкретно. Типа сторис таһаарахтарын сөп. Ол мобилограф устубутун кини сториска таһааран баран СММ булааларда. Туохтарга эппиэттиэн сөп, например, дирекка. Дирекка эппиэттиир. Элбэх туга элбэх эмиэ специализацията дьиҥинэ элбэх Копирайтердыыр, текст суруйар. Буолуон саҕана сөп буоллаах эмиэ анаабар. Вот. Били киэҥ туга киэҥ дьиҥинэ. Вот. Онно бэйэм эмиэ рилсмейкердаахпын. Олор монтаж делегирую, съемки делегирую. Ардыгар мин оннугар стористары даҕаны таһарааччылар. Мин мин ааппыттан. Эрдэттэн били контент план хоруйабыт. Та ми ардыгар эми холор уһулла дьабын дии билигин ол иһин тохтоон турар эмиэ кырдьык эттэххинэ. Но бу концерт иннинэ олох стабильно пам пам күнэ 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 хааттан саҕаны наар бар булух инфополяҕа бар булуххуннаан бар булуххуннаан Концерткар билет төһө кытсыга? Кытсыга хаамай хастай икки табалаах ту Икки тыһынча. Тыһынча хаамай Толбуда. Толан. Икки концерт толбуда бүтэһик. Бу нинааҥҥа биир толбуда. Чөккө, чөк. Чэ, биһи бириэмэбит хомойуох иһин түмүк тэнэригэр кэллэ. Ото эппэтим, эдэр чакка эппэтим. Эдэр чакка давай. Нар биире дэбин баһылаах хэп уруккуттан. Вообще тухтан толлуман. Главное начать действовать. Главное попробовать. Или лучше попробовать и пожалеть, чем не попробовать и пожалеть. Ото типа тугу да мечтайдыр буоллаххына иһин бир ону итэһэҕин ол ол ону мечтаан туһугар просто таах ытыахтаахын диэн таҕан дии. Просто тугу да гыныахтаахын. Тугу да гыныахтааххын онно постепенно бэйэн эмиэ эйгэҕэр чугас дьону көстөн иһэҕин биир этэргэ дылы били биир идеялаах биир туохтаах сыаллаах дьонноргун эмиэ көрсөн көрүстэххинэ өссө үчүгэйдик хамнанар үлэ. Маннык хараҥа уот курдук буохтааххын. Пуф! Ити баар. Тыгаҕын, онно ол уоту көрөннөр, ол уоту сөбүлээбит дьоннор маннык чугаһыыллар. Ити баар. Ити баар дэтиннэ. Онно ол дьоннор эмиэ уоттатылыгын. Уонна баран иһэҕит. Идеальное завершение подкаста дианыбын. Чэ күнүн доҕоттор, эһитин кытта бииргэ буолла Эрхан Попов. Уонна мен Айдын Аты, этэҥҥэ подкаст лайк турорун, подпискаланын, комментарийда хоруйун, уонна этэҥҥэ буолун. Этэҥҥэ. Ча. Покаларын. Но. Чөккө дии, чө бай. Но. Чөккө. Өссө өрө кудук бу. Де, де, хаддара. Били сумбурна. Темата темаға, киһи мээнэ кэстелер омаары. Но. Ча хадда хулан тахсар. Нормально болар не?